اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Делера салам, маршалла, къинхетам хуьлда бусулба нахана массарна. Эфирехь ю «Иманан шовда» цӀе йолу передача. Передача дӀахьош ву Ахмедов Анзор. Хьоме бусулба вежарий, йижарий, вай рогӀера передача дӀахьош тахана шу хеттарш дохьуш даьхкина хьошалгӀахь ду Кадыров Хож-Ахьмад-Хьаьжа волчохь. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, Делера салам, маршалла хуьлда. Делера салам, маршалла шуна а, вайна а, бусулба нахана массарна а хилийла, шу марша а догӀийла. Маршалла. ДӀайолайо вай передача. Дика хир ду хьуна. Хьалхарчу хаттарехь, Хож-Ахьмад-Хьаьжа, мархин баттахь, даимна хьехамаш бечу заман чохь а, дика Ӏамал царна соввалар дуьйцуш, шен ницкъ кхочу барамехь а дика белхаш дукха бар дуьйцуш хьехамаш бан даима. Делахь къаьсттина мархин бутт чекхбала герга бахча, хӀокху тӀаьххьара 10 денах лаьцна а шакепара хьехамаш хуьлу. ХӀинца еш йолу Ӏамал-Ӏибадат а, аса мархин бутт бекъча, хьалхарчу 20 денел а деза ду и тӀаьххьара 10 де. Цунах лаьцна аьлла. بسم الله الرحمن الرحيم. Делан салам хиларг Делан элчано шен вахарца, шен Ӏамалца, Ӏибадатца вайна доккханиг масала луш ларийтина. Иштта цо йитинчу ларшха вайна масала эца доккха тергаме ду мархин беттан тӀаьххьара 10 де тӀедеачахь, оцу мархин беттан хьалхарчу 20 дийнахь чохь ша деш хиллачу Ӏибадатал сов волий гойтуш хилла-кх цо ша, къахьоьгуш хилла-кх цо сов. Цуьнан тидам беш болчу асхьабаша а, вайн умматан наноша, элчан хӀусамнаноша а вайна дийцина дуккха а, тӀаккха риваяташкахь ду, дийцаршкахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъ йохкий хуьлуш хилла-кх иза, къахьегар юкъ йохкий оцу тӀаьххьарчу 10 дийнахь чохь. Шен вахарца, доьзалца шен долуш долу гӀуллакхаш тӀехьатоттуш хилла цо, Ӏибадат хьалхадоккхий. ХӀинццалцчул сов буьйсанна гӀаттар хилла цуьнан, буьйса сов денъеш хилла цо, ерриге буьйса ала герга доллуш, къахьегарехь сов волуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцо вайна гойту и еза хилар, оцу заман чохь дина долуш долу Ӏибадат Далла дукха дезаш хилар, и Далла дукха дезаш хиларца, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна и гуча а доккхуш, къахьегарехь и совваьлла хилар. И тӀаьххьара буьйсанна а, иттех буьйсанехь, ягар ечийнехь дукхахьолехь хуьлу олий олу-кх и Лайлатул-Къадр олу буьйса. Иза Лайлатул-Къадр буьйсехь хӀун боху Дала Къуръанехь, цунах лаьцна аьлла? Уггаре ша даккхийчу ниӀматашха Дала вайна делла ниӀмат, оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна чохь Къуръан доссадар ду. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر, аьлла Дала оцу сурат чохь дуьххьара аятца дӀадолийна иза. إنا, баккъалла оха, أنزلنا, доссийна оха Къуръан, في ليلة القدر, оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна чохь. Дала Шена гергара охьадоссийна иза, цхьана буьйсанна охьадоссийна. дуьненан тӀехула йолчу стигалийн тӀехь Къуръан чудоссо шенна кечйина Лавхьул-Махьфуз хилла Делан. Оцу чу охьадиллина иза, юха пайхамар дин кхайкхош веача, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и дин кхайкхаде аьлла, цуьнга омра дича, цуьнан хьаштан барамехь доссош, 23 шар чохь вайн пайхамарна тӀедоссийна и Къуръан. Иштта долуш долчу оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна чохь и доссийна хилира, Дала Ша Къуръан чохь схьааьлла, и ниӀматех доккха ниӀмат ду вайн бусалба нахана Дала делла. «Ва ма адрака ма Лайлатул-Къадр», аьлла, хоьтту Дала вайн пайхамаре. Хьо тӀекхиийтинарг, хьуна хаийтинарг, хьуна довзийтинарг хӀун ду те, хӀай пайхамар? Ма Лайлатул-Къадр, и Лайлатул-Къадр буьйса хӀун ю? Хьовсал, вежарий, йижарий, и хоуьйтуш верг ша бен вац Дела. Делахь эццахь хӀунда хоьтту Дала иштта хьуна и Лайлатул-Къадр буьйса хӀун ю хаийтар хӀун ду те аьлла, хӀунда хоьтту те аьлчахь, муфассиринаша билгалдина-кх, элча тамашийна вар дуьхьа, цецваккхар дуьхьа, цуьнан беккъалчу белхан, цуьнан ойла яйтар дуьхьа аьлла, хаттар дина хилла-кх эццехь цо Дала пайхамаре. Ша хоуьйту цо тӀаккха. Лайлатул-Къадр, и Лайлатул-Къадр буьйса, хайрун, дика ю хьуна, мин алфи шахр, 1000 батта чохь ахь йина йолуш йолчу Ӏамал-Ӏибадатал шена чохь Лайлатул-Къадр буьйса йоцуш йиъна йолчу 1000 батта чохь ахь йинчу Ӏамалал я оцу цхьана буьйсанна йина Ӏамал Далла гергахь йолехь сов ю хьуна, аьлла, пайхамаре гучудаьккхина-кх Дала. Алхьамдулиллахь, оцуьнан маьӀнах вай Дала кхетадарна а, цуьнах вай Дала тешадарна а. Ма доккханиг ниӀмат ду иза. Иштта йолуш йолу и буьйса хьовсал, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀайгӀане хиллера, шен умматан ханаш кӀезиг хиларца, дуьнен чохь йоху йолу, шен уьймар мел ю те хьаьжча, шен уьймар йоцу карийчахь, шен умматах болу нах кӀезиг бехий, дӀакхелхаш карийча, хьалхалера умматашлахь нах дуккха а бехаш хилла, еха уьймарш а хилла, вай шен умматан Ӏамал-Ӏибадат кӀезиг хиларна кхеравелла, пайхамар сингаттаме хиллера аьлла. Эццехь и аят доьссичахь, «Лайлатул-Къадр хайрун мин алфи шахр», аьлла, и аят доьссича, пайхамар паргӀатвелира аьлла. Масала, вайн хьесапашца шар чохь 12 бутт багар бо вай, тӀаккха 12 бутт цхьа шо дагар до вай, 1000 бутт оцу 12-га декъчахь маса шо хуьлу те аьлча, 83 шо герга хан ю иза. Еккъа 10 шар чохь хӀара мархийн бутт лоьруш стаг вахча, иза 10 шар чохь иттаза ма йогӀу и Лайлатул-Къадр буьйса, лахара масала ду ас деш дерг. 830 шар чохь Ӏамал-Ӏибадат дича санна, ял ма хуьлу оцунна, оццул кӀезиг йолуш йолчу заман чохь цо Ӏибадат дича. Иштта йолуш йолчу оцу ханца кхаъ баьккхира-кх Дала вайн пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. «Таназзалул малаикату вар-руху фиха би изни раббихим мин кулли амр». Массо а белхашца Дала маликаш дисдо адамашна юккъе оцу буьйсанна охьа. Вайн массо а доӀанашна амин олу цара, вайн массо а хьашташна амин олу цара, вайн балхана Ӏуналлица, накъосталлица дӀахӀуьтту уьш. «Саламун хӀия хьатта матлаӀил фажр», сатассалц йолчу заманчохь «Ассаламу Ӏалайкум» бохуш, оцу Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш болуш болчу нахе саламаш луш, оцарна Делера къинхетам боьхуш, церан массо а доӀина шаьш амин олуш а долуш, и маликаш дуьссуш йолуш йолу буьйса ю иза, оцу маликийн доӀица бусалба нах Дала декъалбийр болуш, къинхетаме хилла волчу Дала баккъалла а оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна чохь Ӏибадат дарехь нисдойла вай, и шеко йоцуш нислур долуш ду, хӀокху тӀаьхьарчу 10 дийнан чохь буьйсанна гӀоттуш, таравихьашца, буьйса денъеш, Къуръан дешарца, тахӀаджуд ламаз дарца, доӀа дарца, Ӏуьйкъана гӀеттина. Иштта хилла волуш волу къонах и буьйса денйинарг хир ву, и Лайлатул-Къадр буьйсанна чохь Ӏибадат динарг хир ву. Дала оцуьнгахь, и лахарехь, къахьегарехь, сутаралла лойла вайна. И Лайлатул-Къадр буьйса, Хож-Ахьмад-Хьаьжа, дукхахьолехь Ӏеламнаха, пайхамара аьлла олий, егарийн заман чохь тӀаьхьарчу 10 дийнахь хилла, тӀаьхьарчу 10 дийнахь хилла олий, олу цара иза. Цхьа билггал а цхьана дийнахь хилла аьлла сацам буй цуьнан, я хӀора шарахь тайп-тайпана буьйсанна хуьлуш ю уьш. Нагахь санна и ларъеш болчу нахана цхьана шарахь мархин баттахь, масалан, 27-гӀа буьйса, ле 29-гӀа буьйса, ле 25-гӀа буьйса, цхьана буьйсанна ю аьлла сацам хилла хилча, хӀора шарахь и цхьана буьйсанна хуьлуш ю те иза? И цунах лаьцна аьлла вайна. Дала Шена гергара дега-бӀаьрга серло ган йиш йолуш хьоле баьхна болу Далла дукха безна болу Делан леш тӀекхиъна Лайлатул-Къадр буьйсанна, тховса Лайлатул-Къадр буьйса ю ала йиш йолуш, ша оцу буьйсанна Ӏибадат ди ала йиш йолчу хьоле бевлла Дала дика дина болу Делан леш. Оцунах цара дийца а дийцина, цаьргара схьаэцна, церан къамелаш жайнаш динчу наха жайнашка а дехкина. Ватар буьйсанаш тӀаьхьарчу 10 дийнах, хӀокху Рамзан беттан тӀаьхьарчу 10 дийнах хӀоттаелла йолу буьйсанашха, ватар буьйсанаш, тӀаккха массо а кхетийта юкъахь лелаш болчу маттаца олуш, нечётный йолу буьйсанаш аьлла, оьрсаша иштта олу цунах. ТӀаккха, масала, 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа аьлла, иштта ягарйина цара уьш. Цхьацца ша-ша тӀеӀоттавелла йолу буьйсанаш. Цхьана буьйсанна ягаръеш ца хилла цара уьш. Цхьанна цхьа буьйсанна тӀеӀоттавелла, важа верг кхечу буьйсанна Ӏоттавелла, вукхунна кхечу буьйсанна хааелла. Цундела вайна къайлаха дитина и. Иза а Делан къинхетам бу вайх бина. ХӀунда? Вай цхьана буьйсанна юй хууш, вай билгало сецча, оцу цхьана буьйсанна къа а хьегна, вай паргӀатдевр дара вай. Вай девзаш ву Дела. ХӀунда ша кхоьллина Цо вай иштта. Цундела вай къахьегарехь сов хилийта, вайн Ӏамал-Ӏибадат сов ялийта. Къайлаха дитинарх Цо и вайна. Шеко йоцуш, оцу 10 буьйсанна чохь хилар шеко йоцуш ю иза. Ткъа делахь а цхьацца нехан ойланаш тӀетийзаш, 27-гӀа буьйса олий, тӀаккха цхьацца календарш язъечу наха а, эцу тӀехь билгал а еш, 27-гӀа буьйса ю Лайлатул-Къадр буьйса олий, календарь кехаташ тӀехь карайо вайна, цхьацца йозанашкахь карайо вайна, тӀаккха гочдина, нохчийн матте, оьрсийн матте яьхна йолуш долчу хӀуманаш тӀехь. Иза уьш тӀетовжа чӀагӀо йолуш дац, таргӀибан ду иза, безаман вай цуьнан хьарчийта, къахьегийта, сецна дерг оцу 10 дийнах цхьаъ, оцу 10 буьйсанах цхьа буьйса ю иза, вай и лахарехь сутара дар дуьхьа, и къайлаха йитина Дала. Къинхетаме хир волчу Дала оцу чохь доӀа дечех, оцу чохь Ӏибадат дина долчех дойла вай. اللهم بارك على محمد. Лайлатул-Къадр буьйса ларъян лууш, ларъян гӀерташ болуш болчу нахана дукхахьолехь а, масалан, и буьйса, иза буьйсанна хилла, ца хилла хууш билгалонаш я юй, дукхахьолехь а адаман лергина хезна долу хӀуманаш санна, тӀаккха хи лаца лой, иштта хӀара боху хили, кхин боху хили бохуш адаман цхьацца лергина хезна дукха хӀуманаш хуьлу, делахь бусалба динехь а, хӀинца и хиллехь адаман, ларъеш хиллехь адаман, и хилли хуур долуш, хӀара хиллехь, Лайлатул-Къадр буьйса хилла шуна аьлла, сацам болуш билгалдина куцнаш дуй цуьнан? Массо а и шайна хааделла бохуш болчу Дела шайна тӀехвезарехь лекхабийлина болчу, Далла уьш безна хилар асар царна тӀехь гуш хилла болчу дикачу нахера схьахезна жайнашкахь дуккха а хӀуманаш яздина ду. Делахь а уьзуш, хӀара ду аьлла сацийна тӀе мухӀар тоха йиш йолуш цхьа а дац. Цундела аса уьш дийца долийчахь, хьанех Хьаьжас иштта дийцира, моллас и бахара аьлла, нехан маттехь дӀагӀур ду иза, нехан маттехь чӀагӀделла иштта хилийна бохург. И хиларна кхоьру со, цундела аса уьш ца дагардо. Амма бакъ ду. Хуур дуй те Лайлатул-Къадр буьйса еача аьлча, хуур ду дера-кх. ХӀора къонахчунна шен сегахь хуур ду-кх. Шен Ӏамал-Ӏибадат баккъала шен цӀанъеллехь, шен дог цӀанделлехь, шен ойла а цӀанъеллехь, ша лай хилар, ша шега доьхуш верг вайн Эла хилар, АллахӀ вайн Эла хилар, тӀеэцна волуш волчу лай хьаставала ма-веззара и Далла хьаставелчахь, Дела цунна жоп луш хир волуш ву шеко йоцуш, и Лайлатул-Къадр буьйса ю-кх. Кхин хетаме хир волчу Дала баккъала юха а, юха а, юха а мархин батта чохь сов къахьегар лойла вайна. Важа Хьамд-Хьаьжа, и Лайлатул-Къадр буьйса йолчу заман чохь, масалан, и ларъеш хила волуш волу стага, оцу шен Ӏамал-Ӏибадат оцу буьйсанна нисдала лууш хуьлу, тӀаккха адама деха лууш хӀумаш хуьлу-кх адаме. Оцу буьйсанна ша дехча, АллахӀ Дала шен доӀанна жоп лур дара-кх аьлла. ТӀаккха ма-хаъара, адаме хийла дуьнен чохь цхьацца сингаттамаш хуьлу, чӀогӀа цхьа лууш, деха лууш хӀумаш а хуьлу адаме. ХӀинца иза буьйсанна а, иза Лайлатул-Къадр ю аьлла хеташ йолчу буьйсанна, доӀа деш заман чохь, и цхьа сиха доцца доӀа дан деза те цигахь, кӀезиг хан йолуш хуьлу теша иза, я хьан лууш дерш доьхуш, деха доӀа дан мегар ду цигахь, дуьнен чохь дерг, эхартехь дерг доьхуш. И доӀа дарх хьокъехь хӀара дехча дика ду хьуна аьлла, билгалдина хӀума дуй доьхуш долуш хӀума иза хьокъехь. Дала вайна луш долуш долчу диканашха, ниӀматашха, уггаре ша сийлахь дерг, уггаре ша доккхунаг, беркате дерг, Дала вайн бехкашна къинтӀера а ваьлла, Дала вайна гечдар ду. Ӏаишата, разияллаху Ӏанха, Дела реза хуьлийла цунна, пайхамаре хаттар дина хиллера аьлла ду дийцина. Я Расулаллах, хӀай Делан элча, иштта къахьоьгуш Лайлатул-Къадр буьйса лахарехь, адамаш а могаш йина, ша ма ю и къахьегарехь ойла йолуш, нагахь санна и хааелла хилча, хӀун дехача дика хир дара те? Аьлла, хаттар дина хиллера Ӏаишата, вайн нанас, элчан хӀусамнанас, разияллаху Ӏанха, Дела реза хила цунна. Эццехь Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх цуьнга: «Къули, ахь алалахь», аьлла. «АллахӀумма, хӀай везан Дела, анта хьо Ӏафуввун, гечдеш ву-кх хьо. Тухьиббул Ӏафва, гечдар лууш ву-кх хьо. ФаӀфу Ӏанни, суна гечдехьа, къинтӀера валахь соьгара эгначу бехкашна», аьлла, и алалахь аьлла, Ӏаишатина, разияллаху Ӏанха, и хьехна-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхин цул дезниг хиллехь, кхин хьоьхур ма дара цо цунна. Дерриге а вайн дуьненахь, вайн адамийн гӀиллакхаш иштта, шена вахарца, даьхница, ирс дерриге а цуьнга гулло моьттуш ду вайн кӀеззиг хьекъалш. Деналла а, хьекъал а, кхетам а, дерриг а оцу даьхница боьзна бу моьттуьйту вайна. ТӀаккха, вайн мостагӀа долуш долчу иблисо. Ткъа дерриге а хӀума тенах доьзна ду. Дела вайна гечдеш хиларца, Дела вайна къинтӀера волуш хиларца, вайн бехкашна, бехк ма-баьлла, катоьхна вай схьа а лаьцна, ласта ца деш, истигӀфар далор дац те цо, тоба дийр дац те цо, дохковер вац те олий, хан-зама луш ма ву и Дела вайна. Иштта Оцу бух и болуш, тӀаккха цул тӀаьхьа шена луъург деха бакъо ю цуьнан. Нахана зулам деш доцуш долу хӀума деха бакъо ю цуьнан. Шена а, нахана а. Шен доьзална а, шен махкана а, шен къомана а диканиг, беркате дерг. ТӀаккха вайн къам, шеха и вайна хилча доккха дуьйцуш долу хӀума массо а деха бакъо ю цуьнан. Динехь а, дуьненехь а. Къинхетаме хир волчу Дала диканиг дехар а лойла вайна, вай дехначунна Дала жоп лойла вайна. Амин, амин. ХӀун хаттар яха, Хож-Ахьмад-Хьаьжа, мархин бутт тӀебеачарна ницкъ кхочу барамехь а, къахьега гӀерташ, цхьа Ӏамал-Ӏибадат кхечу хенан чохь ца ечийла, Ӏамал-Ӏибадат соввала гӀерташ, цхьа низам хӀоттийна хьаван гӀерташ ву ша. ТӀаккха цхьа тӀаьххьара 10 де чӀогӀа буьйсанаш чӀогӀа, тӀаьххьара 10 буьйса чӀогӀа еза юьйцу дера, хӀинца ша шена дегӀана хӀоттийна долу низаманехь а, хӀинццалц а дийнахь къахьегар алсам хилар шен, буьйсанна кӀезиг къахьегар хилар шен. ХӀинца и егира йийцинеш буьйсанаш йолу дера, Лайлатул-Къадр юкъахь ю аьллиг буьйса йолу дера, хӀинца ша шена хӀоттош долу низам а, дийнахь садаӀар алсам долуш, наб яр, дӀавижар, и буьйсанна Ӏибадат дар алсам хилийтархьама, буьйсанна ша наб ца йохуш, сема ша хилийтархьама, дийнахь жима алсам наб бен волавелла ша, и дийнахь алсам наб беш марха а долуш, и буьйсий денна иштта и низам дӀадахьа мегар дуй ша боху. Дела реза хила цунна Ӏамал-Ӏибадат ярехь шен дегӀан урх шен кара лаьцна, оцуьнан дола долуш ву иза, Дала кхин а совваккхийла иза оцу диканехь. Дика хӀума ду, буьйсанаш денъяр лахар дезачех ду, хӀунда аьлча вай хьалха ма-аллара, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна некъ гайтинарг, цо вайна лар гайтинарг ду иза. Цуьнан лорах дахар и деза ду вайна. Дийна чохь са ца даьӀча дегӀ мегар дац, буьйса денйина сема Ӏаш хилча, дийнахь йина дегӀе тем бойтуш йолуш йолу наб тасар, садаӀар, тем бар дегӀана оьшуш ду, мегар ду цуьнан иза, иштта хийца вала мегар ду, и низам шен дегӀан низам хийца мегар ду цо, шен парз ламазана, цуьнах хӀоттаделлачу суннаташна ледарло ца еш, шен доьзална, шена напхина ледарло а ца еш. Шен доьзална, шена, шех рицкъ ша латто дезаш, ша къахьега дезаш, напхина, ша юкъ ехка езаш болуш болу шен цӀийнан охӀланна эшам беш Ӏибадат дан бакъо а ца йина вайна. Царна цуьнгахь паргӀато а йина, тӀаккха шен дегӀан паргӀато а ю Ӏибадатана хьовзориг. Къинхетаме хила волчу Дала баккъалла а цу тӀехь сутаралла сов яккхийла вайн, и Далла герга хиларехь къахьега гӀертарца Дала и нисдойла вайн. Хож-Ахьмад Хьаьжа, ай жоьпехь, и буьйса денъяр, буьйсанна гӀаьттина Ӏибадат дар хьакъикъа хьалха дӀабаханчара лелийна некъ бу аьлла. ХӀинца, масалан, ладоьгӀуш болчарна, массарна адамна хийла а, и буьйсанна гӀаьттина Ӏибадат дар а, дукхахьолехь цкъа ца гӀаьттинарг хила тарло, шарахь цкъа шозза бен ца гӀоттуш верг хила тарло, хӀора баттахь шен низам дина гӀаьттина хила тарло, тӀаккха хьехамашкахь хийла, хьехамаш бечарна дешнаш олуш хаза а хилла, буьйсанна гӀаттар деш долу Ӏамал-Ӏибадат гуттар а деза ду олий. И адам сутара деш, буьйсанна гӀаьттина Ӏибадат дар, къаьсттина хӀокху мархин баттахь, иза буьйсанна гӀаттар къиямул-лайлах лаций алахь вайн. Элчанах дийцина, тӀаккха Аби Идрис ал-Хавланичо дийцина ду, Ӏан Расулаллах, элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, къала, элчано элира, аьлла дийцина цо: «Ӏалайкум, шуна тӀехь ду, къиямул-лайл, буьйсанна гӀуьттуш Ӏибадат дар. Буьйса денъяр ду шуна оцу тӀехь хилалаш», аьлла-кх цо, ларлолаш оцу тӀехь. «Фа иннаху, иза, и буьйсанна гӀеттина Ӏибадат дар, даъбус салихьин къаблакум, шул хьалха дӀабахана болуш болчу леррина лела гӀиртачу нехан гӀиллакх хилла шуна иза». Иштта гӀиттар къахьегар, тӀаккха وهو, и буьйсанна гӀеттина нах гӀопал болчу хенахь, Дела хьехаварха, нах набаш деш Ӏачу хенахь, хьала а гӀеттина Далла хьаставалар, قربة إلى ربكم, шу Далла герга хилар ду шуна шу. ТӀаккха шу шуьгара эгна долуш долчу къиношна каппарат хила дожар ду шуна иза. Аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна гучудаьккхина шен хьадисехь, оцу буьйсанна гӀитташ вай къа хьегар. Цундела дуьйцу массо а Ӏеламнаха а шайн хьехамашкахь, رحمهم الله تعالى, Дала къинхетам бойла царех, Дала шайн Ӏилманехь болуш берш совбахийла. Иштта Ӏеламнаха шайн хьехамашкахь вай оцу тӀехь сутара дан, цара схьадала ду иза, тӀаьххьарий, тӀаккха аса хӀинца хьалха далийначу хьадиса тӀехь, ахь буьйсанна гӀаттар ахь деш долуш долу Ӏибадата къа деш долчу хӀуманах хьо вухаветташ ду аьлла, иштта тӀехӀоьттина пайхамар. Цундела вай сутара хила дезаш ду-кх цу тӀехь. Кху мархин баттахь, вежарий, Ахьмад-Хьаьжа, дукхахьолахь дешна хьехам беш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф деш хилла, мархин баттан тӀаьххьарчу 10 дийнахь олий олу, иза иӀтикафехь лууш дерг хӀун ду, и иӀтикаф бохург муха Ӏибадат дар ду? ИӀтикаф бохург, ас хьалха къамелехь хьахийра иза, дуьненна букъ тоьхна, хьайн доьзалха, хьайн дуьненан лехарха дӀа а хьаьвзина, Делан дуьхьа хӀоккхул зама хьуна лоладарехь къахьоьгур ду-кх ас аьлла, оцу нийятаца Делан хӀусаме вахана, маьждиг чохь сацар ду. Нийятаца ду массо а Ӏамал а, шен иӀтикафан нийят хила дезачун. ХӀоккхул зама оцу чохь йоккхур ю ас аьлла. Бакъ ду, оцу заманашкахь де делахь и ламазаш алсам долуш зама йогӀу. Буьйса елахь вайн догӀмийн хьолашлахь ламаз карладаккха дезар а, эца дезар а, аравала дезар а бахьанаш хӀиттадо дегӀаца. Уьзуш дерриге ахь нийят дечу хенахь, ахь юкъара даьккхина долуш санна дагардийр ду, хӀунда хьан дегӀехь хиланза йиш йоцуш долу хӀуманаш долу дела. И Делан къинхетам бу. ТӀаккха айхьа нийят дечу хенахь хӀокху сан гӀуллакх хилча ара а вер ву со, цӀанван а гӀур ву со бохуш дагардаре ца дезаш. Иштта оцу хьан дегӀехь хиланза йиш йоцуш долуш долчу хӀуманна хьо юкъара валар доцург, айхьа лехна, цхьаьна зерате вахар, цхьаьнца къамеле валар, цхьа хӀума ала вахар, цхьа хӀума нисдан вахар, оцу чуьра ара а ваьлла, оцо иӀтикаф хадор ду. Хьан дегӀехь хиланза йиш йоцуш долчу хӀуманна хьо араваларо, и хьайн гӀуллакх чекх ма даьлла, хьо юха чу а веана, хьо охьахиъчхьана, хьан иӀтикаф хадор дац. Иштта оцу массо а кхечу балхах хьо дӀахаьдда, хьайн Далла Ӏибадат дарна хьо чуволла, хьо сецна йолуш йолу заманна, оцу ахь йоккхучу заманах олу иӀтикаф сацар оцу хӀуманна тӀехь аьлла. Оцу кепара саца а сецна Ӏибадат деш болуш болу нах а, оцу заман чохь цо дина долуш долчу Ӏибадатана, и иӀтикаф нийят доцуш цо дина долуш долчу Ӏибадател Далла ма-лаъара сов дер долуш ду, хӀунда аьлча и нийятаца оцу чу велла иза. Нийятаца чуволар бахьана долуш, Дела цхьаьллиге цхьа хӀума, вай мел жима дина долуш долу хӀума шен дуьхьа динарг, вай цецдаллалц цунна дуьхьал ял луш бен дуьтур долуш вац. Къинхетаме хир волчу Дала оцу тӀехь шовкъ, марзо сов яккхийла вайн. Амин. اللهم بارك على محمد. Буьйсанна гӀаттар дуьйцучу хенахь, Лайлатул-Къадр буьйса ларъяр дуьйцучу хенахь, Ӏамал-Ӏибадат дахьара олий даима дуьйцуш ду, еза хилар дуьйцуш ду. Делахь цхьаболчара а Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз жамаӀатехь деш велахь, ерриге буьйса денйина санна ву хьо, нагахь санна хьо Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз жамаӀате воьдуш велахь, Лайлатул-Къадр буьйса ларйинарг ву хьо олу. ТӀаккха шена дагадеанера, гӀатта а гӀаьттина, Лайлатул-Къадр буьйса ларъеш, Ӏибадат деш къахьоьгуш волу стаг, Буьйсанна даимна вижина а Ӏаш, пхьуьйра ламаз а, Ӏуьйра ламаз а оьцуш верг шиъ цхьатерра хир ву те иша, или ша нийса ца кхета иштта цунах? Дела реза хила цунна и хаттар хӀоттийна а, сан и дийца а, суна некъ баьлла а. Хьажал, и жамаӀат парз кипаят ду иза. ЖамаӀате вахар вахана ваьллачу стагана доккханиг Ӏибадат а долуш, юьрта чохь цхьана кӀеззиг наха хӀоттийна, и жамаӀат хӀоттийна ца хилча, оцу юьртана и юрт керста юрт ю аьлла, динах дӀахьевзина юрт ю аьлла, хьукма а сацор долуш хиларца парз кипаят аьлла оцу жамаӀатана. Оццул доккха долу и, масала, хӀокху юьрта чохь ши стаг дӀа а хӀоьттина, жамаӀат хӀоттийча, уьш молла кхойкху хезча, тӀамца тӀевогӀуш волу, иман дуьллуьйтуш ярташка имам веача, ламазан хан хилча, хӀокху чохь кхойкхуш хезий те аьлла, сацар ду цунна тӀехь. Шен лазутчикаш, шен разведчикаш чу а бахийтина, ламаз деш стаг вуй те оцу чохь, жамаӀат хӀоттадой те оцу чохь аьлла, таллам бар декхар ду церан. Таллам бичахь, дера, цхьа миска нах бан ма бу эццахь, ши-кхо стаг ламаз дан гӀерташ волла аьлла, уьш белгало йичахь, и юрт яккха бакъо яц, тӀамца тӀебаха бакъо яц аьлла, хьукам дина, тӀаккха, шариӀатан дайша. Иштта доккханиг ду и жамаӀат, цундела оцу жамаӀатехь вай сутара дан гӀерташ дийцина ду иза, шина ламаза юккъехь, ахь и ламазаш даа деш, хьо и жамаӀате а хьош хьо хилча, оцу юккъехь ахь динчу къиношна Дела гечдеш ву, оцу юккъехь динчу къиношна бохуш долуш долчу некъа тӀедоьгӀна, тӀаккха оцу пхьуьйра ламазний, Ӏуьйра ламазний уггар ши хала, хала ши ламаз ду и шиъ жамаӀате ваха. ДегӀ дижа лууш ду, дегӀ садаӀа лууш ду, кӀаддина, белхаш бина, буьйсанна, катоьхна дӀавижа лаьа дегӀана, шен дегӀе тем байта. Ӏуьйранна гӀатта ца лаьа оцу дегӀана. ТӀаккха мичча хенахь гӀеттина ша ламаз дичхьана тоьар дара-м бохуш, тӀаккха шайтӀа дегӀ цхьана берта а доьде, дӀатаӀа дагадоуьйту цунна, жамаӀате ца вохуьйтуш. И ши хала долу дела, вахарехь жамаӀате вай сутара деш аьлла ду, и аьллачо бакъ ду, ерг буьйса гӀеттина Ӏибадат динарг а, и ши ламаз жамаӀате динарг а даржехь нийса-м хир вац. Ерг буьйса ден еш, и ши ламаз жамаӀатехь деш, хилла верг лекха хир ву, Далла гергахь ял сов хир ю. Марха ца кхабалуш волу воккха стаг, цомгуш стаг, хӀора мархана тӀера каппарат дала дезара. ХӀора мархана тӀе луш долу каппарат а Къуръан чохь а миска стагана яа меа яр ду аьлла хьахийна долу дела а, ша ойла йинера цунах а, хӀинца а ша ялта делчи каппаратан, ша делла долу ялтех яа мина, кӀанех яа мина, цо яа миур яц, ша цунна ахча делчи, оцу ахчанех цо кхин цхьа хӀуъа эца, шена езарг эца тарло. Оцу Къуръан чохь аьлла долчун тӀаьхьа вазар дуьхьа, ша елча цо юур йолуш йолу хӀума, жижиг делахь, котам елахь, цо юур йолуш йолу яам яла мегар дуй ша, оцу шен хӀора мархана тӀера, масалан, тхан воккха стаг ву, 30 марха цунна диснехь, оцу 30 мархана тӀера 30 кийла жижиг делахь, 30 котам елахь, яла мегар дуй ша миска стаг харжа а хаьржина? Оцу шариӀатан ахькамаш вовшийн дохош даьхкина дац. Инна динана, вай дин, мабниятун, тӀедоьгӀна ду, Ӏала манкъулин мин Расулиллах, Делан элчанера вайна накъалдина схьадиъначунна тӀедоьгӀна ду. ДоьгӀна дац иза, вайн хьекъалшна тӀедоьгӀна дац. ХӀораммо шен-шен хьекъале дин дӀасаозийча, хьекъална кӀезиг ву ша бохуш, арз деш араваьлла стаг ца хаало. Къаьсттина хьерабевлла нах, цамгар йолуш болу мажнун, цамгар йолуш болу, хьу кхетта болуш болу и нах, оцарна шайлех цхьа а ца хеташ, иштта кхоьллина вай Дала. Иштта долуш долу вай, ХӀораммо шен-шен хьекъалшка ийзийча, цуьнах дин хир дац. Делан салам хилларг Делан элчано шена заманчохь гучудаьккхина а долуш, цуьнца нийса некъ лаьцна дӀабаханчу аимматаша, мазахӀибийн имамаша шайца некъ бина а долуш, вайна асар дитина. Оцунах дерг хӀун ду? Хьажал, хӀинца мархин сахьт долалур ду, хӀинца юха изза хаттар. ХӀунда ца мега и кхаллар бург елча? Цо чехка юур ю, цунна гӀуллакх хир ду цуьнах. Ас сахь делча, и хьера а вахана, и ахьа а аьхьна. Оцунах гӀуллакх дина. Цуьнах бепиг дан ма дукха къахьега деза цо. Бохург вайн хьекъалш хьоьху. Ткъа пайхамара вайна бина некъ хӀун бу? ДӀабийча хьала а бен болчу буьртигахь лойла ялта аьлла. ХӀун лаьа те цуьнах? Делан лаьа духушарахь и стаг къеллех схьаваккхар. Цо дӀа а дийна, шена и кхиа а дина, цуьнан шорта ялта хир ду цуьнах. Духушара и мархин сахь кӀелхиъна Ӏийр вац. И лиъна-кх цуьнах. И доха а деш дерш, вай дийцича, вешан хьекъалш тӀе а дахана, и дика хир дац. Дера мискаллехь буза бе аьлла долуш долу Къуръан риваят тӀехь, аят тӀехь схьадолуш долуш долу иза, алхьамдулиллахӀ, ниӀмат ду иза. И дерриге хӀара вай дин вовшийн гӀо дарца дӀа ма ду хӀара, мискачу нехан гӀо де боху вайга Дала. Лохьа цо жижиг, лохьа. Лохьа цо котам, лохьа. Лохьа кхаллар бурка, лохьа, сагӀа хир ду цуьнан иза. Амма шена каппаратан ша луш долуш долу хӀума, оцу Делан салам хилла, Делан элчано вайна мага а дина, билгал а дина, охьадиллинчу тӀехь лохьа цо. И мархин каппарат доккхучу хенахь, ца кхабаделла долу марханашна гула а дина а, цхьана меттана цхьана стагана дӀадала гӀоле ду иза, или шина-кхаа стагана декъаш гӀоле ду и дӀалуш дерг. ТӀаккха, масалан, стага а каппарат аьлча, къинош гечдеш, цхьана хӀуманна дуьхьал дӀадойуьйтуш луш йолу хӀума ю олий хьекъало хьоьху дера, оцу мархин каппаратан луш хилча, оцу мархин баттахь кхин йолу шегара эггара ледарлонашна аьлла, шегара цхьа барам совдаьккхина, сайгара эггара ледарлонашна тӀера ду хӀара каппарат аьлла, иштта цӀе тоьхна, иштта совдаьккхина барам бала йиш юй ша мархин каппарат доцург? Юьрта чохь мархин сахь а шайна дала а мегаш, и шайна дан а догӀуш, закат шайна дала а мегаш, и шайна дан а догӀуш, царна делча тӀера а дер долуш болчу нехан багарбаршлахь бархӀ дакъа ду дагардина, охьадийцина. Оцу бархӀ декъа юккъехь тахана вайна юккъехь ши дакъа бен багарлац вайн шайна закат дала а, мархин сахь дала а. Уьзуш бу миска нах, къе нах а. Иза мисканаш, къенаш оцу юккъехь вайн дайша даиманна лелош схьадеана, байлахь дисина долу бераш. Кхаба стаг воцуш висина волу къенаниг. Цамгаро заьӀапаллин цамгар йолуш, шена болх бина, шена напха ца лахлуш верг. Оцу юккъехь багарбина цара уьш. Цхьана меттехь байшна каппарат лойла, байшна мархин сахь лойла, закат лойла аьлла, и цӀе яц язйина. ДӀо вукху категори юкъа боьлхуш, вукху тобанна юккъе, мискачу нехан, къечу нехан тобанна юккъехь багарбина уьш. Оцу мискачу нахана дӀаделча гӀуллакх хин долчу барамехь лур ду и дӀа. Нагахь санна кӀеззиг бен тоба яц оцу йолуш йолчу тобанна юккъехь, оцунах богӀуш болчу нахана массарна а кхачуьйтуш хилча, бохург вайн юьрта юккъехь дӀаоьцуш сахь хилча, юьрта юккъехь дӀаоьцуш закат хилча, оцу тӀехь болх беш болуш болчу нахана хуур дара и хьанна моццул кхачо деза. Муьлханиг доцуш вуьсу. Шайн исписка йолуш, учёт йолуш леладо и цхьа бусалба пачхьалкхашлахь. Тахана вай эцу бараме хӀинца цкъа кхаьчна дац. Цундела вай ша дӀало вай. И дала дезаш волчун закат ша дӀало вай, мархин сахь ша дӀало вай. Цундела оцу юкъехь, и кӀез-мезиг бен хӀума хир яц, и дӀаелча аьлла кхетадеш долчохь, массара цхьанна луш ма хилийла иза. Вукхунна а луш вукхара, вукхунна а луш вукхара. Оцу массеран гӀо дар, гуманитарная помощь олу оьрсийн цхьа хӀума ду-кх, и санна, оцу дуьнен чохь миска болчу, къен болчу нахана аьтту бар ду хӀо вай дино лехна дерг. Хьажал, и каппарат далийтар оцу нахана аьттонна луш ду. Оцу нехан гӀо дарна луш ду. И гӀо даржаде боху вайга. Даржаде боху. Цундела оцу хьан лулахь кхоъ-виъ и оьцуш велахь хьан куьпехь, уьш кхоъ-виъ и оьцуш велахь, и цхьанна а ло вуьш ма хьегабе боху хьоьга. Массарна далла дела доькъур ду ахьа иза, дацахь цхьанна лур ду ахьа иза, шинна лур ду ахьа иза, хьайн ницкъ кхоччу барамехь, бисинчара кхечарна лур ду тӀаккха. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца вай шимма дийцина долу каппарат санна хьадогӀуш ду-кх сахь, делахь каппарат шайн новкъахь ду, сахь шен новкъахь ду-кх. И сахь даккхар а маца дуьйна даккха мегаш ду и сахь, хьан-хьан тӀехь ду и сахь даккхар, хьан тӀера даккха мегар долуш ду, дезаш ду и даккхар? Мархин сахь массо а адамана, жимачунна а, доккхачунна а тӀехь ду иза. Цуьнан хьаьрча хан вайн ШафиӀи мазхӀабехь Ӏийда буьйса тӀееача, кхана марха доста аьлча, кхана марха доста аьлча, тховса тӀаьххьара малх дӀабузучу заман чохь дуьнен чу бер дели. Оцу батта чохь хилла а дац и, ненан кийрахь хилла и, лап оцу хенахь, секундашкахь, миноташкахь, оцу сахьт чохь дуьнен чу делина бер, оцунна мархин сахь доккхур ду оцунна тӀера. ХӀунда цуьнах хьаьрчина и, оцу хенахь дийна ву иза. ХӀо батта чохь ваха а ваьхна, бетта тӀаьхьара малх дӀабузале, тӀаьхьарчу дийнан малх дӀабузале велина иза. Цуьнах мархин сахь хьаьрчар дац. Хьажал, хӀинца оцо юха гойту вайна тӀаккха. Марха достучу дийнахь берашна шайн буьйлабелла бойдалела, марха къобалдеш баха хаза де ду царна иза, самукъане де ду царна иза. Тхо а лелла, оцул доккха де цхьа а бусалба нахана хилла а дац. Оццул хазахеташ арадовлуш лела и бераш вайн. Уьш паргӀатдитархьама мархин сахь дӀадекъа хилийта, цхьа де, ши де, кхо де хьалха доху вай. ПӀелгаш оьций лелаш гур бу аша, сахь доькъуш ду тхо бохуш. Хьаьрчина а далале ма декъахь боху оха тӀаккха. Хьоьх хьаьрчар тӀаьххьарчу дийнан малх дӀабузучу хенахь хьаьрчаш ду иза. Цул тӀаьхьа декъахь иза. Цул тӀаьхьа даккхахь иза. Масала, сан цхьа ойла хили, цхьа хӀума дан ойла хилла сан. Хьоьгара даьхний даккха ойла йина ас сайна духалург. Даьккхина дац ас и хьоьгара. Ас маца а цкъа доккху долчу даьхнина хӀара дуьхьал дӀало ас хьан декхар, муха эр ду ас хьоьга? Цуьнан нийса кхета веза ас цунах. Хьоьгара даьккхича лохьа ас и дӀа. Хьан хьаьрчина а доцуш дерг хьо дала гӀертачул. Хьан хьаьрча лохьа и дӀа, и мархин сахь. Оцу кепара массарах тӀехь ду и далар, оцу хенахь дуьнен чохь са доӀуш волуш, дуьнен чу даьлла долчу берана, оцу дийнахь, оцу хен чохь валаза волчунна массарна тӀехь ду иза. ТӀаккха дӀадекъар лекха хан, оцу Ӏийдан дийнахь сатесначул тӀаьхьа, Ӏийде вахале дӀаделларг, и лекха хан ю цуьнан. ТӀаккха къаьсттина юха а тидам байта лаьа суна. Вай махкахь, хьанафи мазхӀабехь болу нах бу вайна юккъехь. Вайна юккъехь дешна нах бу хьанафи мазхӀабехь болчу Ӏеламнаха хьехна а болуш, цаьргара ирс эцна а болуш. Хьанафи мазхӀабехь хӀокху батта чохь, хӀара бутт тӀебеачхьана дуьйна, хьарчадо и мархий сахь. Цундела цара хьалхе даран бакъо йина иза. Ткъа ас дийцинарг ШафиӀи мазхӀабехь дерг ду, хьалха ас дийцинарг. ТӀаккха оцу тӀе а тевжина, оцу Хьанафи мазхӀабе тӀе а тевжина, магадо вай бохуш долу, луш долуш долу жоьпаш, иза уьш, Дала уьш нисдойла, уьш нисдойла. Цатараллехь бакъо йинера вайна, кхечу мазхӀабан тӀетовжа. Цатараллехь маго йинера вайна. Мегаш а долуш, дӀасахьатийжар шариӀатехь дезаш дац. Хьайн тара дахьалуш йолуш долчу хӀуманна хьо цхьана ахь ца товжийчи а, хьайн дахьа ма-деззара, хьайн мазхӀабехь ма-дарра дахьо. اللهم بارك على محمد. Хьажа, Ахьмад-Хьаьжа, адамийн дахар шен, ша вехаш волу, ша вина волу, шен да-нана долчу юьртахь доцуш, кхечу юьртахь хуьлу, масалан, гӀала ю олий, шен балхана бан атта бу олий, шен доьзалца гӀалахь вехаш хуьлу. ТӀаккха хӀара санна белхаш тӀебаьхкина заман чохь дукхахьолехь а, адамо лелош долу хӀума иштта шен гергарчарна, шен цӀийнан болчу нахана елла лууш, церан аьтто бан лууш адамийн Ӏадат ду. ХӀинца и мархий сахь хилчи, и каппарат хилчи, стаг вехаш, цхьана юьртахь вехаш ву иза, масалан, Гуьмсехь я гӀалахь вехаш ву иза. Делахь цуьнан иштта де венехь боцуш болу гергара нах цуьнан, вешин бераш делахь, йишин бераш делахь, оцарна кхечу юьртахь бу уьш, оцарна дала мегар дуй цуьнан, шен гондахь болчарна дӀадала деза уьш? Оьрсийн дашца далий ахьа эццехь, иждивенехь болу нах аьлла. Иждивенехь болу нах бохург вай матте цуьнан маьӀна дичи, талмажалла дичи, цо напха латто дезаш, шайна дуург, мерг, тӀедухург, хӀусам цо латто езаш болу нах бу иждивенехь берш. Оцарна луш дац сахь. Оцарна ца долуьйту и сахь. Арахьарчу нахана дала дезаш ду, шен нахана напха дала дезаш ду. Обеспечение еза цо царна, оьшург охьадилла деза цо царна. ДӀо ша вехаш волчу меттера ваха а вахана, и дӀо сан гергара вара аьлла, цунна дахьа бакъо яц цуьнан. Цунна шен диканиг дохьа, шен дика дехьа цунна. Хьакъ шен яъни тӀе хьаьрча доллу, царна дика дар, царна оьшург дар, цуьнан яъни хьаьрчина ду, шен гергарло хаза дар ду цуьнан, тӀаккха уьш хене бахар ду цуьнан. И дика де цунна, сахь ша волчу меттехь, ша вехаш волчу меттехь долчу мискачу нахана, къечу нахана, и сахь догӀуш болчу нахана дӀалойла. Хьажа, Ахьмад-Хьаьжа, мархий бутт чекхбаьлча, Ӏадатехь, вайн суннатал хьадогӀуш даима Ӏийде доьлхуш, ламазе доьлху, Ӏийда ламаз олу, адамийн маттахь хаза хезаш Ӏийда ламаз ду олий. ХӀинца бутт марха а кхобу цо, тӀаккха и мархий баттахь къахьега а хьоьгу цо, тӀаккха и марха къобалдар, гергарчаьрга марха къобалдар вар бахьана долуш а, цхьаболчара аса Ӏийдане бахар ледарло йо. Аса Ӏийданехь имма суннат бен дацара олий Ӏадуьту, и Ӏийдане вахар, и мел чӀогӀа ду, и мел деза ду, и цига вахар сутара веш, иштта хьакха ала вайн. Кху батта чохь бусалба нахана Дала динчу диканца къахьоьгу вай, марханашца, тарахьвихьашца, Ӏуьйкъана гӀиттаршца. ХӀара бутт чекхбаьлча, тӀаьхьара тӀедогӀуш долуш долу марха дастар Ӏийда де деза дийношха, гӀурба дера Ӏийд, марха дастар Ӏийд, бусалба нехан шиъ деза де ду уьш шар чохь догӀуш. Оцу дезачу дийнахь хаза Ӏийде ваха веза, гӀопал ца хуьлуш, марха даста гергара нах болчу ваха кхуьур ву. Зама дукха а ца еза, эцца вахана йойуш йолу зама мел дукха йайчи, 10 минот, 15 минот, 20 минот хан яц эцца йойуш ерг. Эцца ваха а вахана, хаза шен Ӏийд дина, тӀаккха ваха веза шен марха къобалдан, 15-ра ваьлла волуш волу стаг массо а, жима, воккха а, тӀаккха гӀопал ца хуьлуш. Хаза шен Ӏийде вахар шена декхар а дина, тӀеэца деза къонахчо, тӀаккха бен дӀадахьалур дац иза. ХӀунда ду эццахь дерг? Оцу батта чохь бина болуш болу болх итог подводить яр ду-кх. Цуьнан, мел ша бинчу белхан ял схьаеха Деле вахар ду-кх иза. Вайн иштта образно дийцчахь, тардина вай дийцчахь, баттахь болх бина волу стаг шен зарплата эца кассе воьдуш санна, Далла, ахьа тӀебиллина парз мархийн бутт кхаьбна а велина со. Иштта хӀо дезачу дийнахь тахана хӀара Ӏийд дийр ду-кх аса, хӀара пайхамар шена тӀехь некъ бина болу, хӀара суннат ду хӀара, суннатун муаккадатун ду хӀара. Иштта долуш долу, чӀагӀдина долуш долу суннат хӀара хиларца веана-кх со хӀокху метте аьлла, эцци вахана волуш волчу стагана Дела шен къинхетамца, тӀаккха оцу чу вахана мел верг массо а вагар воьдуш дӀахӀиттийна маликаш ду. Оцу цара шайн тептар чу язвина волуш волу стаг Ӏийде ма веара хӀара аьлла волчунна Дела шен къинхетамца царна гечдийр долуш ву, цундела гӀопал ца хуьлуш, эцу метте дахар хӀораммо шена тӀеэца деза. Хьажа Ахьмад-Хьаьжа, мархийн бутт чекхбаьлча, мархийн баттана тӀаьхье боху шаввал бутт бу-кх, оцу шаввал баттахь а долуш долу деношех а марханаш кхаьбча чӀогӀа еза ял ю, чӀогӀа дукха ял йолуш хӀума ду олий, и шаввал беттан денаш дагардо, уьш хӀун марханаш ду, уьш муха кхаба дезаш ду, цунах лаьцна аьлла. Дала Къуръан чохь билгалдина аятца вайна: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها, аьлла, билгалдина. صدق الله العظيم. Делан дуьхьа цхьа дика динчунна 10 дика яздийр ду, аьлла. Хьовсал, вежарий, йижарий, яра мархийн бетта чохь и 30 де вай марха кхаьбча, иттаза цуьнан дика дуьхьал яздеш хилча, и 30 иттанга чу туьйхина вай, 300 хилла цуьнах. 300 дийнахь марха кхаьббарг санна хили тӀаккха, и бутт кхаьббарг боху маьӀница а долуш, ткъа 360 де ма дара шар чохь, вукху иттана хӀун дийр дара аьлча, тӀаьхьа тӀедогӀуш долуш долчу ялх дийнахь оцу шаввал беттахь, и ялх де марха кхаьбча, и ялх иттаза эцча, цуьнах 60 хир ма дара, аьлла, иза шайн Ӏилман кӀарге гӀерташ болуш болчу наха и хьесап а дина, эцу тӀе доьгӀна, аьлла, тӀаккха Делан салам хилларг Делан элчан дош далийна цара эццехь. ХӀара мархийн бутт буьззина кхаьбна волуш волу стаг, цул тӀаьхьо еш, мархийн баттал тӀаьхьа богӀуш болу бутт шаввал бутт бу. Оцу шаввал беттах хьалхара ялх де а кхаьбчахь, ерриге шарахь марха кхаьбча санна хуьлу иза аьлла, иштта хьахийна иза. Цундела шен дегӀехь гӀора долуш, ша и дӀадахьалур долуш волуш волчо оцу дикане кхачар сутара хиларца кхаба деза, кхаба гӀорта веза иза. Бакъду, перз дина тӀедиллина дац иза. И ца кхаьбча, ахь хӀунда ца кхаьбна аьлла хьо, яъни тӀера лаьцна ластор волуш дац иза. Ахь кхаьбча хьуна ял ю цунна, ца кхабахь, хьайн перз мархийн ял эца Ӏад Ӏийр ву хьо. Иштта ду цуьнан хӀума. ТӀаккха и цунах къаьсттина ала лаьа суна юха а, иштта вайн хазачу гӀиллакхаш ду, вай вовшах тӀе а дахар, вовшийн чохь кхачанах кхетар оцу марха достучу дийношкахь. Марха достучу дийнахь ма марха кхаба бакъо яц цхьанне а. Ле доькхуш, ле суннат, цхьа а марха кхаба бакъо яц Ӏийд дийнахь. Цул тӀаьхьа шолгӀачу дийнахь дуьйна марха а лоций, марханаш кхобу цхьа наха. Цхьаволчо делахь иштта ма дукха адам тӀе а догӀу шена, ша шайца, кхаче охьа ца хиъчахь, вас хир ю царна. Ле ша нахана тӀе вахчахь, ша кхачех ца кхетча, вас хир ю царна олий, оцу марха дастина шина-кхаа дийнахь дӀа а теттина кхаьбча мегар дарий те ша олий, и хаттар хӀутту эццехь. Мегар ду дера оцу хьалхарчу 10 дийнахь чу нисделчхьана. алара баккхийчу Ӏеламнаха хьалха, рахьимахумуллахӀу таӀала, Дала къинхетам бойла царех. Цара шаьш даа а дора и хӀума иштта, тӀаккха иштта даа а дора, хӀунда нахана вас ца хилийта. Нахана там бан гӀоьртий дора цара иза. Вожа Ахьмад-Хьаьжа, хьуна Дела реза хуьлда, передачан лерина хан чекхъяла герга яхна а, тахана хеттаршна жоьпаш делларх терра гӀерта тӀе йолуш йолу передачан хеттаршна жоьпаш дала Дала могушалла а, маьршалла а лойла хьуна. Къинхетаме хила волчу Дала хӀара мархийн бутт леринчех дойла вай. ХӀокху мархийн батта чохь вай дина долуш долу Ӏамал-Ӏибадат Дала баккъалла а къобалдина дӀаэцийла вайн. Дала ял йоцу ялхой ма дойла вайх. Къинхетаме хила волчу Дала дисина денош марха кхабар а, и дастар а хаза беркате долуш нисдойла вайн. Дала шен диканехь совдахийла. ХӀокху вайна Дала елла йолуш йолчу паргӀатонах ма хьегадойла вай Дала, вайгара хӀара паргӀато дӀа а яьккхина, хӀара паргӀато вайна латтош волуш волу вайн паччахь Рамзан, къинхетаме хила волчу Дала, хӀо тахана шен йолчу хазачу ойланца, тахана шегахь долчу хазачу ийманца де дийне мел далар бусалба нахана кхин а беркатехь совваккхийла. Иштта къоме сайн вистхила хӀара аьтту баьллачуьра массеран а лере дӀакхачо лаьа суна сайн лаам, къинхетаме хила волчу Дала марханаш къобалдойла вайн, вай дина таравихьий, вай дина тесбихьатий, вай динчу доӀаний Дала жоп делла дойла вайн уьш, къинхетаме хила волчу Дала хьегначу къина юьззина ял лойла вайна. Кхин тӀейогӀу йолуш йолу зама а вешан дин леладарехь паргӀато Дала даим латтайойла вайн. Дала къобалдойла массеран а марханаш. اللهم بارك على محمد. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, цу тӀехь передачан лерина хан чекхъели, шу Ӏадика йойла, массеран а марханаш къобал хилла, йина хало Дала меле язйойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على